מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף מ ה עמוד א'. לאמיר נעמען דף מ ד עמוד ב' די לעצטע דריי שורות. אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן. הכל מודים, יעדער איינער איז מסכים, בעבד ועובד כוכבים. א עבד כנעני צו א גוי'שע מאן, הבא על בת ישראל, וואס גייט וואוינען מיט א אידיש מיידל, שהוולד ממזר, דאס קינד וואס קומט ארויס, דאס קינד איז א ממזר. איז ערשטנס דארף מען פארשטיין ווי די גמרא וועט זיך גלייך שטעלן, וואס איז די הכל מודים? פון וועם רעדסטו דא? ווער איז מודה? און צווייטנס דארף מען פארשטיין, בכלל וואס איז די איסור צו גיין וואוינען מיט א גוי? וואס איז די איסור צו גיין וואוינען מיט א עבד? איז די אמת דארף מען זאגן אזוי, אז מען זוכט אין די תורה וואו שטייט די איסור אז א איד טאר נישט גיין וואוינען מיט א גוי, אין די תורה אליין שטייט עס נישט. שם בן נח, שם מיט זיין בית דין, ער האט עס אוועקגעשטעלט און ער האט געזאגט זאלסטו וויסן, ניין, א איד טאר נישט גיין וואוינען מיט א גוי. דאס הייסט עס איז אסאך מער חמור'דיג ווי נאר א דרבנן, ס'איז אבער דאך נישט קיין לאו דאורייתא, מ'קען עס אנרופן אזא קרוב צו א לאו, אבער אין די תורה אליין שטייט עס נישט. אזוי אויך די אידישע מיידל זאל וואוינען מיט א עבד, ס'קען זיין מ'קען עס ארויסלערנען פון לא תתחתן בם, עיין בראשונים, אבער על כל פנים ס'איז אויך נישט אזוי פשוט אז ס'איז דא א איסור און פונקטליך וואס די איסור איז. און פאר דעם זאגט די גמרא, די צוויי סארטן איסורים, וואס אסור איז איז זיכער, ס'הייסט נישט קיין שאלה איז עס מותר צו נישט, ס'איז זיכער אסור, די שאלה איז נאר וואס די מקור איז און ווי שטארק די איסור איז, לאמיר עס רופן קרוב צו א לאו. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, קומט רבי יוחנן, הכל מודים, יעדער איינער איז מסכים, ווען די אידישע פרוי זאל גיין וואוינען מיט א עבד, זי זאל גיין וואוינען מיט א גוי, דאס קינד וואס קומט דא ארויס איז א ממזר. און אויף דעם וויל די גמרא פארשטיין, מאן הכל מודים, ווער איז די הכל מודים? יעצט די אמת איז אז מען געדענקט גוט, אונז האבן שוין געהאט דריי שיטות ווען ווערט א קינד א ממזר. שיטת רבי עקיבא איז געווען, זאלסטו וויסן אפילו ביי חייבי לאוין. א מאן מיט א פרוי זאל וואוינען צוזאמען, און זיי זענען עובר אויף א לאו פאר דעם וואס זיי וואוינען צוזאמען. ווי לאמיר זאגן א כהן גייט חתונה האבן מיט א גרושה, איז דאס א לאו זיי טארן נישט וואוינען צוזאמען, גלייך זאלסטו וויסן דאס קינד איז א ממזר. ווייל ער געהאלטן אז קידושין נישט תופס אין א פאל וואס איז חייבי לאוין, היות די תורה לאזט דיך נישט וואוינען צוזאמען, זאלסטו וויסן, די קידושין נישט תופס. אז די קידושין נישט תופס, אויב אזוי איז דא א ממזר. דאס איז געווען שיטת רבי עקיבא. שפעטער האט מען געהאט די צווייטע שיטה, דאס וועלן מיר יעצט באלד זען שמעון התימני, וועמענס האבן שוין דערמאנט אויפן פריערדיגע עמוד, וואס ער האט געהאלטן ניין, ביי חייבי לאוין קידושין איז תופס, און דאס קינד אוודאי נישט קיין ממזר. קען זיין דאס קינד איז אן א פגום, אז ס'איז א מיידל וועט זי נישט קענען חתונה האבן צו א כהן, אבער צו זאגן דאס קינד איז א ממזר דאס נישט. ווען איז יא דא א ממזר, זאגט שמעון התימני, אין א פאל וואס דו ביסט עובר חייבי כרת, אה, אין אזא פאל ביי די אלע עריות, חייבי כריתות, און גייען וואוינען צוזאמען, אין דעם פאל העסטו האבן א ממזר. אבער נישט אין חייבי לאוין. שפעטער האט מען געהאט די דריטע שיטה, רבי יהושע וואס ער האט געהאלטן ניין, אפילו ביי חייבי כריתות מאכט עס נאכנישט קיין ממזר. ווען האב איך א ממזר? דאס איז נאר ווען איך בין עובר אויף איינע פון די ד' מיתות בית דין. אזא סארט עריות וואס איז דא מיתות בית דין, דעמאלס ענק וואוינען צוזאמען, דאס קינד וואס קומט ארויס, דעמאלס איז דא א ממזר. און פאר דעם גייט די גמרא צוריק צו אונזערע שאלה. דו האסט מיר יעצט געזאגט א statement רבי יוחנן, הכל מודים יעדער איינער איז מסכים, א אידישע מיידל זאל וואוינען מיט א עבד, זי זאל גיין וואוינען מיט א גוי, דאס קינד וואס קומט ארויס איז א ממזר. וויל איך פארשטיין מאן הכל מודים, ווער די אלע וואס איז מודה? אז דו קומסט מיר זאגן דאס איז שיטת רבי עקיבא, איז נישט קיין ריזיגע חידוש, ווייל רבי עקיבא האלט שוין אז לגבי לאו ביסטו האסט א ממזר, איז דאס אויך דאס שוין קרוב צו לאו און פארדעם דאס וואלט נישט געווען קיין ריזיגע חידוש. איז פארדעם רבי יוחנן זאגט מיר הכל מודים, לכאורה מיינט דא דא עפעס מער צו זאגן. און פארדעם פרעגט די גמרא, מאן הכל מודים, ווער איז דאס יעדער איינער איז מסכים צו דעם? און אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן שמעון התימני, דער שמעון התימני ער איז אויכעט מודה צו דעם, דאף על גב דאמר שמעון התימני אין ממזר מחייבי לאוין, כאטש וואס שמעון התימני קריגט זיך מיט רבי עקיבא, און ער האט געהאלטן ביי חייבי לאוין, דעמאלס איז נישט דא דארטן קיין ממזרים, נאר ביי חייבי כריתות איז דא ממזר, און אויב אזוי דא ווען איך וואוין מיט א גוי, די פרוי וואס וואוינט מיט א עבד, אוודאי קיין כריתות איז נישט דא אויף דעם, און אויב אזוי לכאו' פון אויבן אויף וואלט דא געווען א סברא צו זאגן, ס'נישט דא קיין ממזרות, און אויב אזוי לכאו' שמעון התימני האט האלטן, ווען א אידישע מיידל וואוינט מיט א עבד, די אידישע מיידל וואוינט מיט א גוי, לכאו' נישט דא קיין ממזרים, ווייל אפילו ביי חייבי לאוין האט ער געהאלטן ס'נישט דא קיין ממזרים. און אויף דעם זאגט ער ניין הכל מודים ער וועט מסכים זיין אזא סארט פאל, ווייל הני מילי מחייבי לאוין דתפסי בהו קידושין, דו ווייסט פארוואס ביי חייבי לאוין, ווי אונז האבן געגעבן די משל לאמיר זאגן די כהן וואס גייט חתונה מיט א גרושה, דו ווייסט פארוואס דארט נישט דא קיין ממזרים, ווייל די קידושין איז תופס, און פאר דעם זאגט שמעון התימני יעדעס מאל ווען קידושין איז תופס, אויב אזוי קען נישט ארויסקומען דא קיין ממזרים, ס'איז דאך געהעריג די קידושין איז תופס, זיי האבן חתונה געהאט כדת משה וישראל, איז עס געווען מותר? ניין אפשר נישט, אבער למעשה די קידושין איז תופס, און פאר דעם זאלסטו וויסן קען נישט זיין קיין ממזרים. אבל הכא אבער דא ביי די גוי, עובד כוכבים ועבד, כיון דלא תפסי בהו קידושין, ווי רשי ברענגט שוין די פסוקים און די ראיה פון דעם, אז קידושין קען נישט תופס זיין ווען איך בין מקדש א גוי, ווען איך גיי מקדש זיין א עבד, קען די קידושין נישט תופס זיין, אויב אזוי קומט אויס, איז דאס זייער צוגעגליכן צו די חייבי כריתות, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן כחייבי כריתות דמי, אזוי ווי דארטן ביי חייבי כריתות איז קידושין נישט תופס, אה, יעדעס מאל קידושין נישט תופס equals ממזר, איז דא אויכעט. ווען איך וואוין מיט די גוי, ווען זי גייט וואוינען מיטן עבד, קידושין נישט תופס, אויב אזוי equals ממזר. און פאר דעם זאגט ער לכאורה, דאס איז די דין פון רבי יוחנן, וואס רבי יוחנן זאגט מיר זאלסטו וויסן, הכל מודים, אפילו דער שמעון התימני, ער איז אויכעט מודה. אויף דעם שטעלט זיך די גמרא, די גמרא פרעגט מיתיבי, לאמיר דיר פרעגן אזוי, לאמיר דיר ברענגען א ברייתא, עובד כוכבים ועבד הבא על בת ישראל הולד ממזר, שטייט אין די ברייתא, תנא קמא זאגט אונז, א גוי, א עבד וואס גייט וואוינען מיט א אידיש מיידל, די קינד איז א ממזר. יעצט רבי שמעון בן יהודה אומר, ער קריגט זיך, און ער זאגט ניין, אין ממזר אלא ממי שאיסורו איסור ערווה ועונש כרת. אין אנדערע ווערטער, פאר מ'וועט אריינגיין וואס ער האלט לגבי די גוי'אישע מאן צו די עבד מאן, לאמיר מינוט פארשטיין וואס ער זאגט. זיין שפראך איז, דו ווילסט וויסן ווען ס'איז דא א ממזר? כ'וועל דיר געבן די כלל. ווען ס'איז דא חייבי כריתות, דעמאלס איז דא ממזרים. און די ארגומענט נוצט ער צו זאגן זאלסטו וויסן ביי א גוי אדער ביי א עבד איז נישט דא קיין ממזר. אין אנדערע ווערטער, דער שמעון בן יהודה האט די זעלבע שיטה ווי שמעון התימני, אז א ממזר קומט נאר ארויס ביי חייבי כריתות. און ער נוצט די ארגומענט צו זאגן זאלסטו וויסן פאר דעם אז א אידישע מיידל האט חתונה מיט א גוי, א אידישע מיידל האט חתונה מיט א עבד, נישט דא קיין ממזר ווייל ס'נישט דא קיין חייבי כריתות. זע איך דאך איך האב דא איינעם וואס האלט ווי שמעון התימני, און נאך אלץ האלט אז ס'נישט דא קיין ממזר פון א גוי, ס'נישט דא קיין ממזר פון א עבד. אויב אזוי ווען דו האסט מיר געוואלט זאגן זאלסטו וויסן שמעון התימני'ס שיטה איז אז יא, ער איז מודה אין אזא פאל איז דא ממזרים, זאג איך דיר ניין, ס'איז דא איינער וואס האט די זעלבע שיטה ווי שמעון התימני לגבי ווען ס'ווערט א ממזר, דאס איז שמעון בן יהודה, און ער האלט זאלסטו וויסן ניין ביי די גוי איז נישט דא קיין קיין ביי די גוי צו ביי די עבד איז נישט דא קיין ממזר. זעהסט דאך אז די צוויי זאכן צו ס'איז יא תופס קידושין צו נישט תופס קידושין, דאס איז נישט דער וואס איז מחליט צו האב איך דא א ממזר צו נישט ממזר. און אויב אזוי ווי דו זאגסט מיר הכל מודים דאס איז שמעון התימני, נישט קיין ראיה, ס'קען אפשר זיין, ווייל דו האסט מיר נאר געברענגט שיטת שמעון בן יהודה, ס'קען אפשר זיין אבער קיין ראיה קענסטו מיר נישט ברענגען דערפאר, צו קלאר זאגן דאס שמעון התימני קענסטו מיר נישט ברענגען קיין ראיה, ווייל איך האב דא איינער וואס האלט די זעלבע שיטה ווי שמעון התימני, און ער קריגט זיך קלארהייט און ער זאגט זאלסט וויסן ביי די מיידל וואס האט חתונה מיט א עבד צו מיט א גוי, דא קינד איז נישט קיין ממזר. און אויב אזוי זאג איך דיר זאלסטו וויסן וואס דו האסט מיר פריער געזאגט דאס איז נישט ריכטיג. און פאר דעם זאגט די גמרא פיין, א גוטע טענה, און פאר דעם לאמיר צוריק אנהייבן, דו זוכסט ווער איז דער וואס איז מודה, וואס זאגט מיר דא רבי יוחנן הכל מודים? אלא אמר רב יוסף זאגט רב יוסף, אה דו ווילסט וויסן מאן הכל מודים? כ'וועל דיר זאגן, רבי, דאס איז שיטת רבי. so אויב זאגסטו מיר אז דאס איז שיטת רבי, לאמיר פארשטיין וואס רבי זאגט. און אויף דעם זאגט די גמרא ווייטער, אף על גב דרבי אומר, הגם וואס רבי זאגט, אין הדברים הללו אמורים אלא לדברי רבי עקיבא, שהיה עושה חליצה כערוה, אבער וליה לא סבירא ליה, ער האט נישט געהאלטן אזוי, און פאר דעם בעובד כוכבים ועבד מודה. לאמיר קלאר מאכן די ווערטער דא, און לאמיר קלאר פארשטיין וואס עס שטייט דא. די גמרא באציט זיך אויף א משנה אין דף נ עמוד א'. די משנה אין דף נ עמוד א' ברענגט מיר אזא סארט מעשה, ווען איך זאל האבן צוויי ברידערס, ראובן מיט שמעון. ראובן האט חתונה געהאט צו צוויי פרויען, ער איז אבער געשטארבן אן א קינדער. האב איך דא צוויי פרויען וואס פאלן צום ברודער שמעון, גיי מאכן יבום, גיי מאכן חליצה, און מיט דעם ביסטו מסדר דיין ברודער. יעצט מיר ווייסן דאך, די מינוט וואס איך האב דא צוויי פרויען, יבום צו חליצה קען איך נישט מאכן מיט ביידע, איך מאך אדער יבום אדער חליצה מיט איינער פון זיי, און דאס גייט שפעטער פטר'ן די צרה. איז ער געגאנגען און האט דא געמאכט חליצה מיט די ערשטע פרוי. מיט דעם ווייזט ער איך וויל נישט מאכן קיין יבום, איך בין נישט אויפצושטעלן מיין ברודער'ס שטוב, דא האסטו חליצה, גיי דיר לחיים ולשלום. אין אנדערע ווערטער, די צרה, זי קען אויך יעצט חתונה האבן מיט וועם זי וויל, זי קען חתונה האבן לשוק. די אנדערע פרוי האט שוין באקומען חליצה, זי קען יעצט מאכן וואס זי וויל. איז ער אבער געגאנגען דער שמעון און האט יעצט געמאכט א בעילה מיט די צרה. איין מינוט, חליצה מיט די ערשטע, בעילה מיט די צווייטע, מעג איך דאס טון? אוודאי נישט, ביסט עובר אויף א לאו, שוב לא יבנה. און אויב אזוי די שאלה איז יעצט ווען ער האט דא געמאכט א ביאה, קוק איך אן די ביאה ווי א קידושין, אדער איז דאס א קידושין און פאר דעם יעצט דארף ער געבן א גט פאר די פרוי? ווייל אוודאי זיי צוויי וואוינען צוזאמען, אפגערעדט דאס טאר מען זיכער נישט. די שאלה איז נאר די ביאה איז דאס א סארט קידושין און פאר דעם זאלסטו וויסן דארף יעצט געבן א גט צו נישט? און אויף דעם זאגט די משנה ניין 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 מען דארף גארנישט טון, די פרוי זי גייט אויס לשוק זי קען חתונה מיט וועם זי וויל, איי די ביאה, איגנאריר די ביאה ס'איז גארנישט. פארוואס איז עס גארנישט? תירוץ איז, ווייל ס'גייט ווי רבי עקיבא, וואס רבי עקיבא האט געהאלטן אז אין קידושין איז תופס, קידושין קען נישט תופס זיין בחייבי לאוין, און דאס איז דאך א פאל פון חייבי לאוין פון לא יבנה, אויב אזוי געזונטהייט, יעצט קענסטו גיין חתונה האבן מיט וועם דו ווילסט און קיין גט דארפסט נישט האבן, ווייל קידושין צווישן ענק צוויי האט קיינמאל נישט תופס געווען. יעצט הגם רבי זאגט עס טאקע דארטן, זאלסטו אבער וויסן דאס איז נאר שיטת רבי עקיבא, אבער וליה לא סבירא ליה, ער אליינס האלט נישט אזוי, ער האלט זאלסטו וויסן, קידושין האט יא תופס געווען, און פאר דעם דער שמעון האט מוזן געבן א גט יעצט פאר די צרה. דו ווייסט פארוואס? ווייל ענק האבן נאר עובר געווען אויף א לאו, און ווען בשעת מ'איז עובר אויף א לאו איז קידושין תופס. אויב אזוי דער קידושין האט חל געווען, ענק מוזן זיך אוודאי separate ן, דארפסטו געבן א גט. און אויב אזוי קומט אויס, ווען דו פרעגסט מיר יעצט וואס איז שיטת רבי, איז קידושין תופס בחייבי לאוין צו נישט תופס בחייבי לאוין, וועל איך די ערשטע מאל זאגן זאלסטו וויסן ער האלט נישט ווי רבי עקיבא, ער קריגט זיך מיט רבי עקיבא. רבי עקיבא האט געהאלטן אז קידושין נישט תופס בחייבי לאוין, ער האלט אוודאי זאלסטו וויסן קידושין איז יא תופס בחייבי לאוין. און אויף דעם זאגט מיר רבי יוחנן, זאלסטו וויסן, הכל מודים, דו ווייסט ווער איז הכל מודים? דאס איז דער רבי וואס האלט אז נארמאל איז קידושין תופס בחייבי לאוין, און אויב אזוי וואלט איך אויך געווען א צד צו זאגן וואס טוט זיך מיט דעם ממזר, ער איז דאך קרוב צום חייבי לאוין, און אויב אזוי אז איך האלט אז קידושין איז תופס בחייבי לאוין, מיינט דאס אז די קינדער וואס קומען ארויס פון דא זענען נישט קיין ממזרים, איז דא א צד צו זאגן ווען די אידישע מיידל וואוינט מיט א עבד, די אידישע מיידל וואס וואוינט מיט א גוי, איז דא א צד צו זאגן עס איז נישט דא קיין ממזרים. און אויף דעם זאלסטו וויסן, איז ער נאך אלץ מודה בעובר כוכבים ועבד, דארטן איז ער מודה. און ווי ווייס איך אז רבי איז מודה? איך האב נישט קיין סברה דערצו, נאר וואס וועל איך דיר זאגן, ווייל דכי אתא רב דימי אמר רבי יצחק, ווען רב דימי קומט פון ארץ ישראל קיין בבל האט ער געזאגט בשם רבי יצחק ורב דימי, בשם רבינו און ער זאגט עס איבער בשם רבינו, ווער איז דאס? דער רבי אליינס, וואס רבי זאגט, עובר כוכבים ועבד הבא על בת ישראל, הוולד ממזר. מילא זעה איך דא א שיטת רבי, וואס רבי זאגט מיר זייער קלאר זאלסטו וויסן, כלפי חייבי לאוין האלט איך קידושין איז יא תופס און דאס וואלט נישט געמאכט קיין ממזרים, אבער א גוי, צו א עבד וואס וואוינט מיט א אידישע מיידל, זאלסטו וויסן דא האלט איך אז ס'איז יא דא ממזרים, און ווי זעה איך דאס ווייל איך האב די קלארע ווערטער ווי די ברייתא זאגט מיר זאלסטו וויסן, ווי רב דימי האט עס געברענגט, ער האט געברענגט די מימרא בשם רבי אליינס, זאלסטו וויסן, וואס ער האלט, עובר כוכבים ועבד הבא על בת ישראל, איז הוולד ממזר. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, נישט נאר רבי עקיבא וואס לכאו' דאס איז פשוט ער איז ער געהאלטן אז דא ממזרים אין אזא סארט פאל, נאר אפילו רבי זאלסטו וויסן ער איז אויכעט מודה אין אזא סארט פאל. וואס מיט שמעון התימני? קען זיין ער איז אויכעט מודה, אבער איך קען עס נישט אויפווייזן, ווייל שמעון התימני קען זאגן איך האלט די זעלבע ווי שמעון בן יהודה. זאגט מיר ווייטער רב אחא, שר הבירה, און עפעס אזא חשוב'ע טיטל וואס ער האט געהאט, ורב תנחום בריה דרב חייא איש כפר עכו, פריק הני שביתא דאתו מארמון לטבריה, זיי האבן געהאט אויסגעלייזט געפאנגענע חברה וואס זענען געקומען האבן זיי גענומען פון ארמון צו טבריה. איז הוה חדא דעברה געווען דארט עפעס א פרוי דארט וואס איז געווארן טראגעדיג פון די רויבערס פון די גוים דארט מעובר כוכבים. ואתו לקמיה דרב אמי, זענען זיי געקומען פאר רב אמי, וואס טוט זיך דא מיט דער מעוברת? זי ווארט אויף א קינד, ווער איז דער קינד? א כשר קינד? א ממזר? וואס טוט זיך דא? אמר להו, האט ער געענטפערט צו זיי, זאלסטו וויסן, רב אמי זאגט, זאלסטו וויסן, קוק אהער, רבי יוחנן, ורבי אלעזר, ורבי חנינא, דריי גרויסע נעמען, דאמרי אלע זיי האבן געזאגט, עובר כוכבים ועבד הבא על בת ישראל, הוולד ממזר. און ס'איז זייער שיין ענק לייזן אויס די גאנצע חברה, כל הכבוד צו די פדיון שבויים וואס דו האסט דא געמאכט, אבער זאלסטו וויסן זי ווארט אויף א קינד, דאס קינד וואס קומט דא ארויס, דאס קינד איז א ממזר. און אויף דעם זאגט די גמרא, אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף, wow, רבותא למחשב גברא, ס'איז עפעס א גדלות אויסצוציילן נעמען, דאס הייסט יא, ער ווארפט דא טאקע זייער שיינע נעמען, רבי יוחנן, רבי אלעזר, רבי חנינא, wow, קנאקסט נעמען און פון דעם וועסטו אויפווייזן זאלסטו וויסן דאס הוולד ממזר. פרעג איך דיך, כ'וועל אויך ברענגען נעמען, רב ושמואל בבבל, אז רב און שמואל וואס זיי זענען ביידע געווען אין בבל, ורבי יהושע בן לוי ובר קפרא וואס זיי זענען געווען בארץ ישראל, ואמרי לה אנדערע זאגן נאך מער ווי דאס חליפא בר קפרא נעם ארויס די ווארט רב בר קפרא, ואלו זקני דרום די אלע זקנים פון דרום, דאמרי זיי האבן אלע געזאגט פונקט פארקערט, עובר כוכבים, ועבד הבא על בת ישראל הוולד כשר. און ממילא דו ווארפסט דא גרויסע נעמען וואס זאגן אז הוולד פסול, דאס קינד איז א ממזר, איך וועל דיר ברענגען א bunch פון גרויסע אידן וואס זיי האבן אלע געהאלטן ניין זאלסטו וויסן דאס קינד איז א כשר'ע קינד. און ממילא סתם ווייל דו ברענגסט מיר אזעלכע שיטות, רב אמי דאס איז מיר נישט גענוג שטארק צו גיין פסק'נען. ווייל דו האסט נעמען וואס זאגן לצד דעם, זאלסטו וויסן איך האב נעמען וואס ברענגען דעם אנדערן צד, און פון דעם דאס אליינס וואלט נאך גארנישט געווען. און מילא זאגט די גמרא אלא אמר רב יוסף, פון דעם זאגט רב יוסף זאלסטו וויסן רבי היא אה, ס'איז רבי, און א הלכה איז אזוי ווי רבי, ס'איז מ'פסק'נט דאך ווי אים, ווי אונז האבן דאך פריער געזען אז רבי האט געהאלטן אז הוולד ממזר. ווי ווייס איך טאקע אז רבי האט געהאלטן אז הוולד ממזר? האבן דאך שוין פריער געזאגט. יעצט לאמיר זאגן נאכאמאל, דכי אתא רב דימי, אמר רבי יצחק בר אבדימי משום רבינו אמרו, אז מ'האט געזאגט בשם רבי, עובד כוכבים ועבד אל בא על בת ישראל הולד ממזר. און דאס איז שוין יא א ראיה. אז רבי אליינס האט גע'פסק'נט אזוי, אה דאס איז א ראיה. סתם דו ווארפסט מיר נעמען, וועל איך זאגן איך וועל ווארפן נעמען צו דעם צד, צו דעם צד, די נעמען ווארפן דאס מיינט גארנישט. אז דו קענסט מיר זאגן רבי אליינס, דער מחבר פון די משניות, דאס הייסט ער האט צוזאמגעשטעלט אלע הלכות, און ער האט גע'פסק'נט אזוי, ווייס איך okay הלכות כמותו, און פון דעם זאלסטו וויסן טאקע הולד ממזר. יעצט די גמרא, די גמרא ברענגט נאך עפעס א מימרא, די גמרא זאגט רבי יהושע בן לוי אומר הולד מקולקל, נישט ממזר, הולד מקולקל, און אויף דעם פרעגט די גמרא וואס הייסט הולד מקולקל, למאן, וואס הייסט דאס, פאר וועם איז דאס מקולקל, וואס איז די לשון דא, און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, די רבי יהושע בן לוי נוצט אזא אינטערעסאנטע לשון, מקולקל וואס? אילימא לקהל, ווילסטו זאגן דאס קינד איז מקולקל, דאס הייסט לקהל, דאס מיינט צו זאגן אנדערע ווערטער דאס קינד איז א ממזר און קיינער קען נישט חתונה האבן מיט דעם קינד, אוודאי נאך א ממזר אפשר, אבער מער נישט. האמר רבי יהושע בן לוי, רבי יהושע בן לוי האט דאך פריער אליינס געזאגט, ער איז געווען איינער פון די נעמען וואס מען האט אויפגעציילט, וואס ער האט אליינס געהאלטן הולד כשר, יא דער ולד איז יא כשר לישראל. און אויב אזוי קען דאך נישט זיין ווען דו זאגסט מיר הולד מקולקל מיינט צו זאגן אין אנדערע ווערטער, דאס קינד איז א ממזר קען נישט חתונה מיט א איד, ער זאגט דאך קלאר אז נישט אזוי. אלא נאר וואס לכהונה, וואס איז געמיינט צו זאגן איז זאלסטו וויסן, כאטשיג טאקע וואס איך האלט דאס קינד איז נישט קיין ממזר, זאגט רבי יהושע בן לוי זאלסטו וויסן אבער מקולקל איז עס יא, אז אויב גיי איך דא האבן א מיידל, און די מיידל וויל יעצט חתונה האבן צו א כהן, זאג איך עד כאן, דו ביסט א פגום, און פאר דעם זאלסטו וויסן, דו מעגסט נישט גיין חתונה האבן מיט א כהן. וואלט דאס קינד געווען א יונגל דעמאלטס מאכט עס נישט קיין חילוק, ווי רש"י שמועסט שוין אויס, א יונגל פגום קען חתונה האבן מיט א בת כהן. די אלע איסורים וואס איז געזאגט געווארן פאר כהן וואס ער דארף אכטונג געבן דאס נאר פאר די מאן כהן, די מיידל כהן זי קען חתונה האבן מיט א פגום. און ממילא די איינציגסטע זאך וואס ער וויל דא זאגן רבי יהושע בן לוי איז, הולד מקולקל איז אויב דו האסט דא א מיידל, די מיידל וועט וועלן חתונה האבן מיט א כהן, די כהן טאר נישט חתונה האבן מיט אזא סארט פרוי. אבער זאלסטו וויסן, סתם אוואדע מיט אנדערע אידן, נאר דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, ווי רבי שמעון לוי האט אויבן געזאגט אז הולד כשר. זאגט די גמרא, דכולי אמוראי דמכשירי מודה שהולד פגום לכהונה, ווי מ'האט יעצט אויסגעשמועסט, אלע אמוראים וואס האבן געהאלטן אז די ולד איז כשר, דאס הייסט נישט קיין ממזר, פגום איז עס אבער יא. און ווי ווייס איך דאס? מקל וחומר מאלמנה, איך לערן עס ארויס פון די קל וחומר פון אונזערע באקאנטע אלמנה. אז לאמיר דא קלאר מאכן די מעשה. ווען איך זאל האבן א בת ישראל וואס האט פארלוירן איר מאן, זי איז געווארן א אלמנה יעצט, און זי גייט חתונה האבן צו א כהן גדול, איז אוודאי די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן א כהן גדול קען נאר חתונה האבן צו א בתולה, און פאר דעם אז ער גייט יעצט נעמען די אלמנה איז ער עובר אויף א לאו. און למעשה, איז דאס א גרויסע איסור? איז דאס א שטארקע איסור? עפעס א קליינע איסור? אויף דעם האט די גמרא פארשטאנען אז עס איז עפעס א קליינע איסור, ווייל מה אלמנה לכהן גדול שאין איסורה שווה בכל, צו וועם מעג זי נישט חתונה האבן? צו איין particular מענטש דער כהן גדול. א כהן הדיוט? יא קענסט חתונה האבן. צו א לוי? יא קענסט חתונה האבן. צו א ישראל? יא. זי האט נאר א פראבלעם מיט איינעם. און איך האלט די תוצאה איז, דאס קינד איז א פגום. אויב אזוי זו שאיסורה שווה בכל. א פרוי וואס זי האט חתונה געהאט. צו וועם וויל זי חתונה האבן? צו א גוי? צו א עבד? וואס קיינער קען דאס נישט טון. I don't care צו ביסט א כהן צו א לוי צו א ישראל קיינער מעג דאס נישט טון, הייסט אסאך א שווערע איסור, אינו דין שבנה פגום, איז דאס נישט די סברה צו זאגן פון קל וחומר אז דאס קינד וואס קומט ארויס, אוודאי דאס קינד איז א פגום, מה דאך ביי א שוואכע איסור די תוצאה איז א פגום, און אזא הארבע איסור אוודאי די תוצאה פון דעם איז אז די קינד איז א פגום. די גמרא וויל עס אפקלאפן, די גמרא טענה'ט, ניין, אפשר מה לאלמנה לכהן גדול, שכן היא עצמה מתחללת. מיר ווייסן דאך, זי אליינס ווערט מתחללת. וואס הייסט זי אליינס ווערט קאלע? זי אליינס טוישט זיך עס. לאמיר טוישן די מעשה מיט א משהו. לאמיר זאגן זי אליינס איז שוין א בת כהן, און למעשה זי האט חתונה געהאט צו א ישראל, און למעשה איר מאן איז געשטארבן, זיי האבן נישט קיין קינדער צוזאמען, זי איז א אלמנה. מעג זי יעצט גיין עסן תרומה? אוודאי יא, היות זי איז א בת כהן, און זי האט נישט געהאט קיין קינדער פון איר מאן ישראל, מעג זי יעצט צוריק גיין צו איר טאטע'ס שטוב און זי קען עסן תרומה. פארוואס זי ווערט צוריק א בת כהן? איי זי האט חתונה געהאט מיט א ישראל? יא, אבער ער איז געשטארבן און נישט געהאט קיין קינדער צוזאמען. און אויף דעם זאלסטו וויסן ווען דו אלמנה גייסט יעצט, און דו האסט חתונה מיט א כהן גדול, זאלסטו וויסן, דעם privilege אז לאמיר זאגן דיין כהן גדול שטארבט יעצט, ווילסטו צוריק גיין צו דיין טאטן עסן תרומה, טארסטו דאס נישט טון. נאך מער ווי דאס, דו מיינסט יעצט, אה, צו א כהן הדיוט מעג איך דאך יא חתונה האבן, ווייל אלמנה לכהן הדיוט האט נישט קיין שום פראבלעם. ניין, זאלסטו וויסן דאס טארסטו אויכעט נישט. אין אנדערע ווערטער, די פאקט ווען זי גייט חתונה האבן צו א כהן גדול, טוישט זיך עפעס אין זי. און מילא איז דאס גארנישט אזא קליינע איסור. מה שאין כן ביי אנדערע איסורים, וואס זי אליינס די פרוי טוישט זיך נישט. אפשר דא א סברא צו זאגן די קינדער זענען נישט קיין פגימים און די קל וחומר קלאפט נישט. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין זאלסטו וויסן הכא נמי, דא ווען א אידישע מיידל האט חתונה מיט א עבד צו מיט א עכו"ם, זאלסטו וויסן געשעט די זאך אז אין זי טוישט זיך אפ אויכעט עפעס, אז כיוון שנבעלה פסלה, די מינוט וואס זי האט חתונה געהאט זי איז געווארן נבעלה פון א גוי, זאלסטו וויסן פסלה ווערט זי יעצט אסור פון די כהונה און זי ווערט אסור פון די תרומה. און לאמיר דאס אויפווייזן, דאמר רבי יוחנן משום רבי שמעון. מנין לעובד כוכבים ועבד הבא על כהנת, אז לאמיר זאגן זי איז א בת כהן און איר מאן איז געשטארבן, און למעשה האט זי יעצט געהאט א relationship מיט א גוי מיט א עבד, זאגט זי okay אבער מיין מאן איז געשטארבן קען איך דאך צוריק גיין צו מיין טאטן יעצט עסן תרומה, זאלסט וויסן ניין דו קענסט נישט, און אזוי אויך ועל הלוויה ועל ישראלית, לאמיר זאגן זי איז טאקע א לוויה, זי איז טאקע ישראלית, אבער זי האט חתונה געהאט מיט א כהן, און דער כהן למעשה זיי האבן געהאט קינדער צוזאמען, יעצט איר מאן איז געשטארבן, האט זי געוואוינט מיט א גוי צו מיט א עבד, זאגט זי קוק אהער, איך בין א אשת כהן, איך מעג עסן תרומה, דאס וואלט געדארפט זיין די הלכה. זאלסט אבער וויסן ניין שפסולה, זאלסטו וויסן ניין, דו מעגסט שוין מער נישט עסן תרומה, נישט ביי דיין טאטע'ס שטוב, און נישט אז דו ביסט געווען א לוי צו א ישראל מיט דיין מאן, ווייל ענק האבן געהאט קינדער, ניין דו מעגסט נישט, און אזוי אויך מעגסט נישט חתונה האבן מיט א כהן, שנאמר בת כהן כי תהיה אלמנה גרושה, מי שיש לה אלמנות וגירושין בה, דווקא ווען דיין מאן איז איינער וואס דו דו ווערסט אנגערופן א גרושה, ווערסט אנגערופן א אלמנה ווייל דו האסט טאקע פארלוירן א מאן, יצאו עובד כוכבים ועבד שאין להם אלמנות וגירושין בה, ס'איז דאך בכלל נישט שייך קיין קידושין צווישן דיך מיטן גוי, און אויב אזוי דאס הייסט נישט קיין אלמנה דאס הייסט נישט קיין גירושין האסטו פארלוירן דעם גאנצן הלכה אז דו אליינס מעגסט עסן תרומה. און אויב אזוי קומט אויס איז דאס א מורא'דיגע צושטעל צו אלמנה לכהן גדול. אזוי ווי ביי אלמנה לכהן גדול טוישט זיך עפעס אין די פרוי, פאר זי גייט חתונה צום כהן גדול האט זי עפעס געמעגט יעצט מעג זי שוין נישט, דא די זעלבע זאך איז אויכעט די פרוי, זאלסטו וויסן זי אליינס פארדעם ווען זי געוואוינט מיטן גוי, פארדעם ווען זי געוואוינט מיטן עבד האט זי עפעס געמעגט יעצט נישט, האט זיך עפעס געטוישט אין זי אין ביידע פעלער, און אויב אזוי די קל וחומר איז א מורא'דיגע קל וחומר. מה דאך ביי אלמנה לכהן גדול וואס נאר שוואכע איסור לאמיר עס רופן, ווייל ס'איז נאר גראדע אלמנה צו א כהן גדול, אבער ס'איז יעדער מיינונג איז מותר, דא וואס זי איז אסור לכל, כל שכן מה דאך דארטן די בנו פגום, איז אוודאי דא איז אויך בנו פגום, און פאר דעם די קל וחומר איז א מורא'דיגע קל וחומר. און פאר דעם זאלסטו וויסן אפילו דער וואס האט געהאלטן אז קיין ממזר דאס קינד נישט, פגום אבער מי יהווה. איז פרעגט די גמרא יעצט, אמר ליה אביי, אביי פרעגט צו רב יוסף, רב יוסף איז געווען זיין רעבן, און ער פרעגט אים, לאמיר נאכאמאל פארשטיין וואס דו האסט דא געזאגט. ווען מ'האט פריער געברענגט די נעמען אז הולד פסול, האסטו אפגעקלאפט, ס'דא נעמען אויף דעם צד, ס'דא נעמען אויף דעם צד, און מילא דאס אליינס איז גארנישט. אבער וואס דו האסט דיך יא פארלאזט איז, ווייל רב דימי איז געקומען פון ארץ ישראל, ער האט געברענגט די מימרא פון רבי, און רבי האט געזאגט זאלסטו וויסן הולד ממזר, אה, אויף דעם קען איך זיך פארלאזן. פרעגט אביי צו רב יוסף, מאי חזית דסמכת ארב דימי, וואס האסט דיך פארלאזט אויף רב דימי? סמוך אדרבין. ווייל קוק הער, דכי אתא רבין, ווען רבין איז געקומען פון בבל, אמר האט ער געזאגט, רבי נתן ורבי יהודה הנשיא, ווער איז רבי יהודה הנשיא? רבי, מורים בה להיתירא, און זיי זענען מתיר, און זיי זאגן דאס קינד איז נישט קיין ממזר, ווי די גמרא שמועסט אליינס אויס, ומאן רבי יהודה הנשיא? רבי! נו, איז פאר דעם פרעג איך דיר, דו האסט דא צוויי מימרות, רב דימי פון איין זייט, שפעטער האסטו דא רבין פון די אנדערע זייט, יעדער איינער זאגט וואס רבי האט געזאגט און באמת זענען זיך סותר. איז פרעג איך דיר, דו ביסט געלאפן אה רבי'ס שיטה איז ניין דאס קען זיין ממזר, למעשה איך רבין וואס ער זאגט ניין אז רבי האט געזאגט דאס קינד איז כשר, און מילא וואס פארלאזטו דיך אויף איין צד מער ווי די אנדערע? זאגט די גמרא ואף רב מורה בהיתירא, און רב האט אויך מתיר געווען, פארוואס דההוא דאתא לקמיה דרב, דאמר ליה, עובד כוכבים ועבד הבא על בת ישראל מהו. איינער קומט פאר רב און ער פרעגט די שאלה, עובד כוכבים, א עבד וואס וואוינט מיט אידיש מיידל, וואס איז דער קינד? אמר ליה, זאגט אים רב, הולד כשר, דאס קינד איז א כשר קינד. אמר ליה, טאנצט יענער אויף די opportunity און זאגט אים, הב לי בתך, געב מיר דיין טאכטער, איך בין אזא סארט קינד, און אויב אזוי אז דו זאגסט איך בין כשר, געב מיר דיין טאכטער please, לאז מיר חתונה האבן מיט זי. לא יהיבנא לך, האט אים געזאגט ניין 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 איך גיי דיך נישט געבן. אמר ליה, שימי בר חייא לרב. וואס מען זעט אויך אז זיי זענען געווען א שטיקל משפחה, נישט נאר תלמיד נאר משפחה זענען זיי אויך געווען. האט אים געזאגט, רב, געב אכטונג וואס דו טוסט דא. ער בעט דיך דיין טאכטער, און דו זאגסט אים ניין איך גיי דיר נישט געבן. אמרי אינשי מענטשן יעצט רעדן, מענטשן וועלן זאגן, גמלא במדי אכבא רקדא. מענטשן שמועסן און זאגן דארטן אין מדי די ווייטע פלעצער דארטן קענסטו נעמען א קעמל, מען קען אים אריינלייגן א כלי וואס איז נאר גרויס א קב, און ער קען טאנצן, דאס הייסט עפעס א מורא'דיגע phenomenon איז דא דארטן. און למעשה הא כוי, הא גמלא, והא מדי, ולא רקדי. און למעשה מענטשן קומען אן דארטן, מען גייט מאכן א outing, לאמיר גיין צו מדי, לאמיר טון זען די מורא'דיגע פענאמענען. איך נעם א גרויסע גמל, איך לייג אים ארויף אויף א כלי וואס קען אנהאלטן א קו און עס קען טאנצן, לאמיר דאס זען. און למעשה מען קומט אן דארטן, הא כוי, דא האסטו דעם קו, דא האסטו דעם גמל, דא האסטו מדי, און איך זע ס'טאנצט נישט, ס'איז נאר א שיינע שמועס וואס מען רעדט אין די ווייטע פלעצער, אבער למעשה עס הייבט זיך נישט אן לאזט זיך נישט אויס. און אין אנדערע ווערטער ווארנט ער אים אן רב אז דו געסט אויס אזא פסק אז הולד כשר און יענער בעט דיך געב מיר יעצט דיין טאכטער אויב אזוי אויב אזוי וואס הייסט דו זאגסט ניין ווי קענסטו זאגן ניין מען וועט אפזאגן אה רב זאגט און ער טוט נישט און ער האלט באמת נישט זיינע ווערטער און ער ווייסט נישט וואס טוט זיך מיט זיך אמר ליה האט רב אים געזאגט זאלסטו וויסן אי הוה כיהושע בן נון לא יהבינא ליה בתי אפילו ער זאל זיין אזוי גרויס ווי יהושע בן נון מיין טאכטער גיי איך אים נישט געבן איך האלט נישט דערביי. דאס הייסט אוודאי מוז מען דא רעדן אזא סארט פאל, יענער געווען עפעס א גרויס חשוב'ער מענטש, עס איז געווען בכלל א הוה אמינא, און למעשה זאגט אים אז ס'איז דא אזא הוה אמינא און ס'קומט אין באטראכט פארוואס אפשר טאקע מאך עס יא, האט ער אים געזאגט ניין, אפילו ער איז אזוי גרויס יהושע בן נון, כ'וועל נישט טון אזא סארט זאך. אמר ליה, זאגט אים שימי בר חייא שכוח, אי הוה כיהושע בן נון, אי מר לא יהבה ליה, ווען דו וואלסט נישט גענומען, איז אחרינא יהבה ליה. אבער האי, אבער דער סארט מענטש, אי מר לא יהיב ליה, אחרינא לא יהיב ליה. דער איז נישט אזא גרויסער מענטש, וואס דו קענסט זיך פארלאזן אנדערע זאלן אים נעמען. אויב דו העסט אים נישט נעמען, דעמאלטס די הלכה וועט ווערן צעוואסערט און דער עולם וועט מורא האבן מען וועט עס נישט טון. זאגט די גמרא אבער למעשה, ער האט געזאגט איך וויל נישט, איך בין נישט אינטערעסירט, מיין טאכטער געב איך אים נישט. דערציילט די גמרא, לא הוה קאזיל מקמיה, זעט זיך אויס יענער איז געווען עפעס אביסל עקשן, און ער איז געבליבן שטיין דארטן, און ער האט געבעטן געב מיר דיין טאכטער און ער לאזט נישט אפ. יהיב ביה עיניה, האט אים אזא שארפן בליק, ושכיב, און נאכדעם איז ער געשטארבן. איז אין בראשונים פונקטליך וואס דאס מיינט ושכיב, וואס, ער געבט אים א בליק און ער גלייך שטארבט, איז דאס געווען זיין כוונה, האט ער דאס געוואלט טון, איז געווען צוגעפירט מן השמים, איז געווען א קללה, אין בראשונים פונקטליך ווי אזוי דאס ארבעט און פארשידענע מהלכים וואס איז דא אין דעם, ווי אזוי דאס ארבעט ווען א תלמיד חכם, ווען אזא זאך שטייט אין גמרא ושכיב איז געשטארבן, וואס, איז דאס געווען זיין הקפדה, האט ער מקפיד געווען, קען זיין, אין בראשונים. זאגט די גמרא ואף רב מתנא מורה בה להתירא, רב מתנא למעשה האט אויך מתיר געווען, ואף רב יהודה מורה בה להתירא, דכי אתו לקמיה דרב יהודה ווען מען קומט פאר רב יהודה אמר ליה, האט אים געזאגט אז א מענטש האט געהאט אזא פראבלעם האט אים געזאגט, זיל איטמא, גיי באהאלט דיך, או נסיב בת מינך, דאס הייסט גיי צו א פלאץ וואס מענטשן קענען דיך נישט, און דארטן זאלסטו חתונה האבן. ווען דאס וואלט געווען א ממזר קען נישט געבן אזא עצה, גיי צו א פלאץ וואס מען קען דיך נישט און האב חתונה מיט א אידיש מיידל. אוודאי נישט. נאר וואס, וויבאלד ער געוואוסט אז באמת איז דאס נישט אסור, האט ער געזאגט, גיי אין א פלאץ וואס מען קען דיך נישט, געב נישט ארויס דעם אמת וואס דיין יחוס איז, און אזוי וועסטו חתונה האבן, אדער אז דו ווילסט בלייבן אין דעם פלאץ, און מענטשן ווייסן, מענטשן האבן מורא, נישט אז ס'איז אסור, נאר מענטשן האבן מורא, פיין, זוך כאטשיג איינער וואס איז ענליך צו דיך, און פאר דעם זאלסטו חתונה האבן מיט א פרוי וואס האט די זעלבע מעשה ווי דיך. אזוי אויך וכי אתו לקמיה דרבא אמר ליה, או גלי, אדער גיי ארויס אין גלות, או נסיב בת מינך, קיין איסור נישט דא אויף דעם, אבער כ'פארשטיי מענטשן וויל עס נישט טון, איז פון דעם גיי ארויס אין גלות, מענטשן וואס קענען דיך נישט גיי עס טון דארטן, אדער ווען נישט זאלסטו וויסן, נעם אזא פרוי וואס איז אין די זעלבע פעקל ווי דיך, און דא קענסטו חתונה האבן מיט זי ווייל ענבי הגפן וענבי הגפן.